Isi manghu thumeme abang ke lalo. Ilitum laso school abang ningkan 40 arta peng-et setame pini Diring lo, lapen ke Bagori lo, lapen Deuri lo, high school abang pini provincialize dam-etlo. Provincialize dam-et aphi setame pini malasi high school abang ke aphrang pen ta second phase, second phase komatsi pini abang ke second phase anta ledunde si non abang ke high school si pave pupo pon lo. Laso apotsi pini ihi Dipluso pen ihi ha Kakojan an abang ke high school, government high school ke lahai humve. Laso apotsi neli Karbi Anglong District Council atum aphan, Autonomous Council aphan lapen ke dak Duar Bagori Education EM Richard Tokbi aphan pachini abang ke lalo. Pini ladak high school abang phathi thedet ra laso school abang un-an pen aphrang ateng pen kebi thu thepji aphansi neli hin choningrilo, nelitum party aphansi choningrilo labang ke. Dak nelitum party alam abang ke lalo, ihi dak Dolamara malasi arlok arat atumsi kechoningrilo. Lasi ladak keduk kelak arat atumsi lo thek nangji pusi pulo. Keduk kelak arat atum jongsi lo thek nangji pute pini private school along fees kepi nang school along ke dun un-elo. Laso apotsi pini dak government high school abang ke keduk kelak osomar atum aphan lo pacharliji pute laso high school abang ke terek ponpedet si kemeji pusi neli choningrilo. Lasi pini nelitum dak staff atum, master atum an penta, student atum penta, nelitum pen ladak rong agaonbura kro sangho atum anta dolo, dak headmaster atum, teaching staff atum anta dolo. Lasi nelitum pini dak abang pen nanghumrilo. Lasi alanglitum pen setame a-comment abang lahelo, jate jen laso school abang dak aphrang ateng bipon thip te mesenji, keduk kelak arat atum aphan lo kepacharli avarsai matha pensi laso school abang aphrang ateng pado pen lo pacharli long pameji aphansi nelitum ahin pen setame pachinilo. 19 চনৰ পৰাই এখন স্থাপিত কৰা হয়। আৰু বিদ্যালয়খনৰ আমি বহুত ঘাত প্ৰতিঘাতৰ মাজেৰে আজি এই পৰ্যায়ে পাইছোঁহি। কিন্তু যোৱা বছৰ আমাৰ ৰিজাল্টটোৰ কাৰণে আমাৰ বিদ্যালয়খন বন্ধ হোৱাৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আগবাঢ়িছে। গতিকে ইয়াৰ কাৰণে যাৱতীয় যিখিনি কৰিবলগীয়া হয়, আমি ৰাইজৰ পৰা সহায় বিচাৰিছোঁ। আমি শিক্ষকসকলে বহুত কষ্ট কৰি পেলাই বিদ্যালয়খনলৈ আহি আছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ ইয়াৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ অসুবিধাটো হৈ গ'ল যে আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ মিডিয়ামটো, যোৱা বছৰলৈকে আমাৰ মিডিয়ামটো অসমীয়া হোৱাৰ বাবে আমাৰ ইয়াৰ বাকীসকল বিদ্যালয় ইংলিছ মিডিয়াম হোৱাৰ বাবে আমাৰ বিদ্যালয়খনৰ ৰিজাল্টৰ আমি যি বিসংগতি দেখা পাইছোঁ, এইটো আগবাঢ়িছে। গতিকে আমি ভাবিছোঁ যে পৰৱৰ্তী সময়ত আমাৰ বিদ্যালয়খনে ভাল ৰিজাল্ট কৰিব আৰু চৰকাৰক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে বিদ্যালয়খন আগুৱাই লৈ যাওক। এখন বহুত পুৰণা বিদ্যালয়, অঞ্চলটোৰ বহুতখিনি দুখীয়া ল'ৰা ছোৱালী আছে, যিসকলে মাচুল পৰিশোধ কৰিব নোৱাৰে আৰু মাচুল পৰিশোধ কৰিব নোৱাৰাৰ বাবে তেওঁলোকে প্ৰাইভেট স্কুলত যাব নোৱাৰে। গতিকে তেওঁলোকৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি পেলাই যাতে মই চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে বিদ্যালয়খন বচাওক আৰু আমাকো বচাওক আৰু অঞ্চলটোৰ যাতে এটা নাম থাকি যায়। ধন্যবাদ।